Diolch i ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i'th di ac yn gofyn i ti dri gerhau wrthym ac y byddu di yn bresennol yma y bydd pob yr un ohonom yn ymwybodol o'th gwmni a'r bresenoldeb. I ni yn gofyn i ti weithio yn rymys yma yn ein plith ac yn gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn 265, emyn rhif 265, golwg arglwydd ar dy wyneb sydd yn codi'r marw o'r bedd. Mae agoriad nef ac uffern yna i'w deimlo ar dywedd. Gair dy ras, pur ei flas, nawr a ddatglun halon gas. 265 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd yna luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrgweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef Mawrth yr 20. Fydd yn hoedfa nesaf yn Sul ym hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 462. 462. Y baich sydd arnaf ddydd a nos ac wrthyf sydd ynglyn, sydd ysgafn ar ei bwysau ef i ddysgwydd gref dy hun. 462 gen i eistedd i ganu hon.
Bydd am darlleniad o lyfr Eseia. Eseia pennod 12. Eseia pennod 12. Yna y dywedi yn y dydd hwnnw, molaf di o arglwydd, i ti sori wrthyf, dychwelir dy lyd a thi am cysuri. Wele, Duw yw fy iachawdwriaeth, gobeithiaf ac nid ofnaf, canis yr arglwydd Dduw yw fy nerth am can, fe hefyd yw fy iachawdwriaeth. Am hynny mewn llawenydd y tynnwch ddwfr o fy nhonnau iachawdwriaeth. A chwi a ddywedwch yn y dydd hwnnw, molwch yr arglwydd, gelwch ar ei enw, hysbyswch ei weithredoedd ef ymhlith y bobloedd, cofiwch mai dyrchafedig yw ei enw ef. Cenwch i'r arglwydd, canis godi dowgrwydd a wnaeth fe, hysbys yw hyn yn yr holl dir, bloeddia a chrochlefa, breswylferch Zeion, canis mawr yw Sanct Israel, o'th fewn di. Byddai bendit yw ar iair Sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod i alw ar dy enw di, ac yn diolch ein bod yn gallu galw ar dy enw, a hynny yn hyderus, yn gwybod bod gwrandawiad, yn gwybod bod croeso, mai pechaduriaid ydyn ni, yn gwybod fod yn clywed ac yn gwrando ar ein lleisiau, ac i ni yn gwybod hyn oherwydd ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist, ac gan ein bod yn dod trwy ei enw ef, a trwy'r hyn a wnaeth trosom ni, trwy y ffaith iddo fyw bywyd perffaith yn ein lle, iddo farw ar y groes yn ein lle, ac yn atgyfodi o'r bedd ar y trydydd dydd, a'i fod yn awr yn eiriol trosom. Trwy'r ffeithiau yma o Dduw, i ni yn gallu dod yn hyderus ac yn galw ar dy enw, yn dy alw yn dad nefol, yn gwybod dy fod yn ein caru ni, dy fod ti yn gofalu trosom, dy fod ti yn ein harwain ni. Ac felly o Dduw, i ni yn dod ac yn diolch i ti am yr holl fendithion yma sydd gennym, fel dy blant, yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am dy drigaredd tuag atom, dy fod yn llawn drigaredd, amal yw ein crwydradau, yn amal yw ein methiannau ni. I ni'n ffeindio o ddydd i ddydd, i ni yn syrthio ac yn troi oddi ar y ffordd llwybr, ac eto o Dduw, yr wyt ti yn parhau i drigarhau wrthym. Ac felly ni yn dod ac yn diolch i ti ac yn dyrchafu dy enw am dy fod yn Dduw sydd yn llawn tosturi tuag at y blant. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn arna ti o'r newydd i fod yn bresennol yma gyda ni, ar i ni brofi dy bresenoldeb mewn ffordd nad ydyn ni erioed wedi ei brofi o'r blaen. I ni yn diolch i ti am yr adegau hynny yr wyt ti wedi agosau ato, a fod wedi ein cysuro ni. Ond o Dduw, i ni yn gofyn am fwy o ymwybyddiaeth o'th bresenoldeb, byddwn ni yn gwybod y fod yma, ac byddwn ni yn teimlo dy gwmniaeth yma yn ein plith. O Dduw, i ni yn gofyn am dywalliad o'r ysbryd glân. I ni yn gwybod mai dyma yw yr unig ateb, dyma yw yr unig ateb yn ein bywydau ni, dyma yr unig ateb i'n gwlad ni. Ond i bai i ti ddod a dychwelyd i'n plith, yna does dim gobaith i'r bobl. Ni fydd yna bobl ymhen rhai blynyddoedd, ond i bai i ti drigarhau wrthym. O Dduw, fydd y wlad wedi troi ei chefn yn llwyr ar dy air di, os na fyddi di yn trigarhau ac yn tywallt ysbryd arnom unwaith eto. Ond o Dduw, i ni yn gwybod pan y byddi di yn dychwelyd, pan y bydd yna dywalliad mawr o'r ysbryd glân, yna y bydd y ras yn anorchfygol, na fydd yr un enaid yn gallu ymwrthod, pan y bydd ysbrydu ar waith ac yn ei dwy'n at ti dy hun. Yna o Dduw, fydd y bobl yn troi at ti, yn ei degau, ei cannoedd. O Dduw, falle o Dduw, i ni yn credu ac yn gwybod bod hyn wedi digwydd ac yn gallu digwydd eto yn ei miloedd. Byddi di yn gallu dwy'n nhw at ti dy hun. Y rhai hynny o Dduw sydd erioed wedi bod i Gapel, y rhai hynny sydd yn rhyfygu ac yn defnyddio dy enw fel rheg, y rhai sydd yn
troi cefn yn llwyr ar dair, y rhai sydd wedi cael profiad o ddair, y rhai sydd wedi clywed yr efengil ac eto wedi wrthod ac wedi mynd yn bell. Ni fydd yr un enaid yn gallu ymwrthod a ddras di pan y byddi di ar waith. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn ar i ti dywalt ysbryd ar ein gwlad ni unwaith eto. A byddwn ni yn cael gweld dyddiau lle bydd pobl yn troi yn ei miloedd ata ti. O Dduw, rho'r ffydd yna i ni ddisgwyl ac i wyddio'n dair ar i ti ddychwelyd i'n plith. Ond o Dduw, i ni yn nawr yn cyflwyno'r oedfa hon i ti ac yn gofyn i ti fod yn bresennol yma nawr. I ni yn gofyn am y tywalliad mawr o ysbryd arnom ni yma. I ni yn gofyn ar i ti weithio yma yn ein plith ac nid yn unig yma ond o Dduw, lle bynnag y mae'n a rai yn ymuno yn hoedfa, y byddi di yn gweithio yn y mannau hynny hefyd. Y byddi di yn dod â phobl o dywyllwch i oleuni ac y byddi di yn cael yr holl glod. O felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym, nertha ni, cadwa'r un drwg i ffwrdd o Dduw, cadwa bob un ymosodiad yr un drwg i ffwrdd ohonom, fel y byddwn ni yn gallu dygeisio di gyda'n holl nerth. Felly bendithiau'n hamser nawr a tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni ganu emyn arall, emyn rhif 469. 469. Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi, ond ymddiriedaf yn fynyw mae'r afael sicraf fri. 469 gen i sefyll i'w chanu. Amen.
Bydd aw'n testyn o Isaiah, penod 12 ac adnod 3. Y drydedd adnod o'r 12fed benod o Isaiah. Am hynny mewn llawenydd y tynnwch ddwfr o ffynhonnau iachawdwriaeth. Yma mae yna sôn am gan o fawl a can o lawenydd. Gai ofyn y cwestiwn yma. Pa mor llawen ydych chi? I ni'n gweld y byd yn aml yn rhoi ymddangosiad o lawenydd ac o hapusrwydd. Dyna'r ymddangosiad mae'n rhoi petai chi'n cerdded lawr stryd y Frenhines yng Nghaerdydd, lle mae'r siopau mawr yna i gyd, ac byddwch chi yn edrych ar wynebau pobl, dydyn nhw ddim yn edrych yn hapus iawn ar brynhawn Sadwn. Dim ar unrhyw brynhawn. Adeg yn y Dolig, cerddwch chi lawr strydoedd ein dinas, prif dinas ni, ac byddwch chi'n edrych ar wynebau miloedd ar filoedd o bobl. Hyd yn oed, petawn nhw'n mynd i brynu rhyw anrhegion i'w plant neu i'w teuluoedd, i chi'n gweld rhyw straen anferthol ar eu wynebau nhw. Dyn nhw ddim yn edrych yn hapus, ac mae yna rhyw blentyn mynd rownd fan hyn yn gofyn am rhywbeth, a chi'n clywed y fam yn mynd yn flin ar plentyn, a mae rhyw fachgen bach arall fan hyn, a mae'r tad yn mynd yn grac, ac yna mae rhywun fan hyn fan draw yn pwmpio mewn i gilydd. Mae pawb yn rhoi'r ymddangosiad o fod yn flin. Dim llawer sydd yn mynd rownd dre Caerdydd a'r bnawn Sadwn yn edrych yn hapus iawn. Falle bod nhw. Ond eto gyd, y darlun mae'r byd yn ei roed yw un o hapusrwydd mawr. Dyna be mae'r byd yn honni. Yn honni ei bod nhw'n llawen i byd trwy'r amser. Gwir amdani yw, mae'n bell iawn o hyn. Betawn ni'n cael golwg mewn i gartrefi neu gweithfeydd Cymru heddiw, beth bydde'n wir ar y cyfan? Wrth gwrs, pan fydd Cymru'n chwarae Ffrainc ac yn curo nhw, mi fydd yr cartref yn reit hapus. Pan fyddwn ni'n colli, fyddwn ni'n reit drist. Felly mae yna bethau felly'n digwydd oes, pethau sy'n peri ni fod yn hapus am eiliad. Ond yn gyffredinol, bore Nadolig, byddwn ni'n hapus, ond erbyn amser cino, mae'r straen dechrau'n taro mewn. Mae'r siom yn dod, dwi eisiau mwy o anrhegion. Dyna beth sy'n fel arfer digwydd. Ni'n gallu bod yn hapus am ryw gyfnod bach, ond beth sy'n wir yn gyffredinol am gartrefi Caerdydd heddiw, neu Gymru, petawn ni'n mynd i weithfeydd, i'r ysbytau, i'r ysgolion, petawn ni'n mynd i'r ffatrioedd, petawn ni'n mynd i'r swyddfeydd, ac yn tynnu'r toddi ar bob un adeilad, ac yn cael golwg ar bob un, be fyddwch chi'n gweld? Wel, ar y cyfan, mi fyddwch chi'n gweld aniddigrwydd, cweryla yn gyson, codi lleisiau yn gyson, problemau yn gyson, wel, problemau trwy'r amser. Pethau sydd yn peri gofid, anghydfod, drwg deimlad, cenfigen yn y gweithfeydd, ond dyna be fyddwch chi'n ffeindio ar y cyfan. Wrth gwrs, ni'n cuddio fe'n aml iawn, ond o dan y wyneb, dyna be fydd yn mynd trwy bob un rhan o Gaerdydd. Petawn ni'n mynd i'r Rhath, i'r Waun, i Lanisien, i Rwbeina, lle bynnag byddwn ni'n mynd, byddwch chi'n mynd i bob rhan o Gaerdydd, a mi fyddwch chi'n ffeindio ym mhob un cartref, ym mhob un gweithle, mi fyddwch chi'n ffeindio rhyw fath o genfigen, rhyw gweryla, rhyw aniddigrwydd, drwg deimlad, anhapus, yn cwyno, pigo bai ar rywun, trwy'r amser, ar y cyfan. Wrth gwrs, allwn ni'n dweud trwy'r amser, ond ar y cyfan, trwy'r amser. Dyna pa mor agos i trwy'r amser yw e. Dyna beth sy'n wir. A dwi ddim yn credu gall dim un person dadle gyda hwnna. Dwi'n weddol sicr hwnna. Dwi ddim yn credu betawn ni'n cyhoeddi hwnna ar y newyddion heddi, fydda unrhyw un yn pigo'r ffôn yn dweud, o na, hwnna dros ben llestri. Achos mae'n siŵr o fod yn wir. Achos ni'n gwybod fod yn wir. Ar y cyfan. Falle gewch chi ambell i gartre lawr fyna, popeth yn mynd yn iawn, digon o arian, neb yn sâl, dim teulu sydd yn achosi problemau, dim ffrindiau sydd yn achosi, dim cymdogion sydd yn cwyl, dim byd fel yna, ac am gyfnod bach yn ei bywyd nhw, mae popeth yn weddol iawn. Wel, eithriadau yw'r rheini, achos ar y cyfan, fe fydd na gweryla, fe fydd na ddrwg deimlad, fe fydd na anhapusrwydd. Nos Wener,
mae pobl yn boddi hwnna, dydyn nhw. Dyna beth sy'n digwydd nos Wener a nos Sadwrn. Maen nhw'n mynd i'r gwaith dydd Llun tan dydd Gwener, ac yna nos Wener, maen nhw'n ceisio rhedeg i ffwrdd o'r aniddigrwydd a'r anhapusrwydd yma, ac maen nhw'n trial yfed y problemau yma i ffwrdd, ac yna maen nhw'n mwynhau ac yn chwyrthin, achos dyna gan amla, does dim hiwmor gan y mwyafrif o bobl. Nawr, dwi'n gallu mwynhau noson heb un dropyn o'r ddioddfeddol. Alla ni chwyrthin trwy'r nos, ond dwi'n mwyafrif o bobl ddim yn gallu wneud na. Mae rhaid i nhw dalu tua 20 punt i gael rhywbeth i neud nhw werthyn. Ac yna maen nhw'n teimlo'n hapus am falle ar ôl €2 yfed, wedyn maen nhw'n dechrau teimlo'n hapus, achos maen nhw'n meddwl bod nhw'n ddoniol, ac yna mae pentos ofnadw'r bore cendynol. A maen nhw wedi rhedeg i ffwrdd o'r problemau maen nhw wedi wynebu ar y cyfan. Dyna sy'n wir ar y cyfan. Sy'n ni'n meddwl bod neb yn gallu dadled hynny. Llawer yn mynd o ddydd i ddydd. Chi'n mynd bore dydd Llun. Gwaith. Gweithio trwy dydd Llun mwyn cyrraedd dydd Mawrth. Pan mae dydd Mercher yn dod, diolch byth i ni hanner ffordd. Dydd Iau, dydd Gwener, penwythnos. Ac mae pobl yn mynd o ddydd i ddydd mwyn cyrraedd y penwythnos. A wedyn beth sy'n digwydd yw chi'n mynd o benwythnos i benwythnos. Achos i ni'n mynd o benwythnos i benwythnos, mwyn beth, mwyn cyrraedd y gwyliau sydd ymhen 7 wythnos. Ac mae bywyd yn mynd, i ni'n byw ein bywyd, i ni'n dymuno ein bywyd i ffwrdd, oherwydd mae bywyd gallu bod mor anodd, llawn o broblemau, ofnau, pryderon, cweryla, drwg deimlad, ac yna ni'n mynd o ddydd Llun tan dydd Gwener mwyn cael y penwythnos, o benwythnos i benwythnos mwyn cael y gwyliau. A beth sy'n digwydd pan mae'r gwyliau wedi dod? Mae di mynd. A ni'n mynd ôl to. I dydd Llun i dydd Llun, i dydd Gwener. Penwythnos i benwythnos yn y gwyliau nesaf. Mae'r hyn sydd yn peri llawenydd i bobl, y pleserau yma, neu digwyddiadau, falle mae yna rhyw ddigwyddiad maen nhw'n edrych ymlaen ato, ond mae'r digwyddiad yna'n cyrraedd a mae nawr wedi mynd. Maen nhw'n dymhorol, maen nhw'n diflannu mor gyflym. Ac os yna rhywbeth mwy cadarn, mwy parhaol, yn eich peri chi i fod yn llawen fel cyfoeth neu statws, i ni'n gwybod hefyd gall rheini ddiflannu'n reit gloi hefyd. Gai ofyn y cwestiwn yma, a fedrwch chi dystio bod na gan yn eich enaid chi? Chos dyma dywed Eseia fan hyn, can sydd gan Eseia o fawl. Mae yna gan yn ei enaid o fawl i Dduw, i Grist. Mae'n debyg i'r gan pan achubwyd Israel o grafangau'r eiffdwyr wrth y Môr Coch yn Exodus 15, y 2 adnod gyntaf. Yna y canodd Moses a meibion Israel y gan hon i'r arglwydd ac a lefa'r asant gan y wedyd canaf i'r arglwydd canis gwnaeth yn rhagorol iawn taflodd y march a'i farchogi'r môr fy nerth am can yw yr arglwydd ac y mae efe yn iachawdwriaeth i mi efe yw fy niw efe a ogonedda fi Duw fy nhad a mi a'i dyrchafa fe. Felly roedd yn yr adeg hynny pan oedd yr eiffdwyr yn dod ar ôl Israel ac yn dod mewn i'r Môr Coch, dychmygwch y teimlad yna pan oedd yr Iddewon yn saff ar dir sych ac dath y tonnau lawr ar ben y marchogion a'r eiffdwyr a boddi'r cyfan. Dim syndod bod nhw'n canu mawl i Dduw. A rhywbeth tebyg yw'r gan yma, yr un math o eiriau yw e. Yr un ymdeimlad yw e. Mae'n gan o fawl. I ddweud y gwir, mae y wir yn cyfeirio at ddyfodiad Crist. Am yr addewid o ddyfodiad y Meseia. A'r hyn a ddath Crist i'w wneud. Dyna be Meseia yn edrych ymlaen, yn edrych ar y digwyddiadau o'i amgylch. Mae'n edrych ymlaen go iawn yn proffwydo am yr adeg y bydd y Meseia yn dod ac yn achub i bobl. Ac mae'n achosi gymaint o lawenydd yn ei galon mae'n canu can o fawl. Nawr, gai ofyn, a oes yna dimensiwn arall i'ch bywyd chi sydd yn rhoi achos o lawenydd yn eich bywyd? Nawr, dwi'n gwybod, i ni gyd yn bobl ac yn bechaduriaid ac i ni'n deffro yn y bore ac mae pwysau bywyd yn gallu bod fel hyn ac mae problemau'n gallu dod ar ein traws ni. Ond drwyddi draw yn gyffredinol, os ydych chi'n Gristion, fyddwch chi'n gallu tystio i'r ffaith mae yna gan o lawenydd sydd yn wahanol i'r byd
sydd heb unrhyw achos i fod yn llawen amdano. Ar wahân i pan maen nhw'n talu 20 punt i helpu nhw i fod yn llawen. A oes yna ddimensiwn arall, y llawenydd yma yn eich bywyd. Neu ydych chi fel y mwyafrif yn bodoli ac yn trigo ac yn mynd o ddydd i ddydd, heb wir pwrpas i'ch bywyd chi. A oes yna bwrpas i'ch bywyd chi, neu ydych chi yn mynd o ddydd Llun tan ddydd Gwener ac yn arben wythnos. Wel, yn gyntaf, llyd Duw, yn ôl yr adnod yma. Beth dwi am wneud yw edrych ar yr adnod gyntaf, sef fy mhenawd cyntaf, sef llyd Duw, ac yn ar ail adnod, iachawdwriaeth o Dduw, ac yn ar drydydd adnod, ar drydydd penawd, ffynon Duw. Felly'n gyntaf, llyd Duw, yr adnod gyntaf o Eseia penod 12. Yna y dywedi yn y dydd hwnnw, molaf di o arglwydd, i ti sori wrthyf, dychwelir dy lyd a thi am cysuri. Nawr, dim yn aml fyswn ni'n dweud yw'r cyfieithiau Cymraeg ddim yn neidio allan at chi. Mae'n gyfieithiad, mae'n hyfryd, ond pan darllenes i'r Saesneg, mae'n falle'n fwy eglur. Dim yn aml dwi eisiau dweud hynny, ond yn falle bod yn dod yn fwy amlwg i chi, ond fe esbonio i fe, unwaith fe esbonio fe, fydd yn dod yn fwy amlwg to. So dyna yw pwrpas pregethu, yw esbonio beth yw'r geiriau yn yr adnodau. Nid newid y cyfieithiad i fod yn rhywbeth gwaith, ond esbonio'r geiriau ardderchog sydd fan hyn. Ac mae'n amlwg unwaith i chi'n ei weld i ti sori wrthyf, dychwelir dy lyd a thi am cysuri. Dyma pam mae'n llawenhau, ond mae rhaid i ni ddeall y cyd-destun gyntaf. Mae'r adnod yn sôn am fawl ac am gan o ddiolchgarwch ac o lawenydd, ond mae'r moliant ar sail cydnabyddiaeth o'r hyn a wnaeth Duw, sef dangos trigaredd, gras, cariad at bobl nad oedd yn heiddi cariad, gras a chariad. Dyna'r sail. Felly mae rhaid mynd cam yn ôl. Pam mae'n canu mawl oherwydd trigaredd Duw? Beth yw trigaredd Duw? Tuag rai sydd ddim yn ei heiddi fe. Felly beth yn mynd i ddechrau yn y man cyntaf yna, yr rhai sydd ddim yn heiddi cariad Duw. Dyna beth mae'r adnod yma'n dweud. I ti sori wrthyf. I Dduw fod yn flin wrthyf fi. Dyna beth mae'n golygu. I ti fod yn grac gyda fi. Dyna beth mae'r geiriau yna'n golygu. Petawn ni'n darllen yr adnod yma, yna dywedi yn y dydd hwnnw, molaf di o arglwydd, i ti fod yn grac, yn flin gyda fi. A mae hynny yn iawn felly. Mae ganddo fe ddigon o achos bod yn flin â ni, ond oes na. Os unrhyw un yn meddwl fan hyn, nad oes gan Dduw le i fod yn grac gyda ni. Os unrhyw un yn dal i feddwl, nad oes gan Dduw hawl bod yn grac gyda ni yn bersonol. Nid o reidrwydd pawb yn gyffredinol, fi yn bersonol. Chi sydd yn eistedd yno heddiw yma. Ydych chi dal i feddwl, nad oes gan Dduw yr hawl bod yn grac gyda chi? Wel, wrth gwrs bod gan fe'r hawl. Dyna yw hanes y byd, hanes dyn. Tro ar ôl tro, mae dyn yn rhoi reswm i Dduw bod yn flin a dyn. Ystyriwch chi'n dyddiau cyntaf, meddyliwch eich dyddiau cynharaf chi yn eich bywyd chi. Ewch nôl mor bell ag y gallwch chi. A meddyliwch chi am eich geiriau chi, eich gweithredoedd chi, eich penderfyniadau chi, eich dewisiadau chi. Meddyliwch chi beth oeddech chi'n neud pan o'ch chi'n fach. Ystyriwch chi nôl, popeth i chi wedi bod. Ystyriwch pa lwybr dewisoch chi, rodio ardi. Ond nid oedd yn lwybr llydan. Y llwybr yma, mae'r byd yn mynd arni. Mae'n wir, i ni ar y llwybr yma'n o'n genedigaeth ni yn syth. Does dim dewis dyn ni yn y mater, ond hefyd, dyna yw ein dewis ni. Nad oes dewis ganddo chi, gafoch chi'ch geni ar y llwybr llydan yma sydd yn arwain at distryw, ond dyna byddech dewis chi ta beth. Dyna beth ych chi'n dymuno. Ond nid dyna wastad yr ydych chi'n dymuno yw'r byd. Hyd yn oed chi sydd wedi cael eich magu ar eilwyd Cristnogol, ond nid yw y temtasiwn am y byd wastad yn eich tynnu chi, ond nid ydych chi eisiau wastad gwisgo fel y byd, ond nid ydych chi wastad eisiau canu caneuon y byd, ond nid ydych chi wastad eisiau clod y byd, ond nid ydych chi wastad eisiau clywed y byd yn dweud pa mor dda i chi.
Ond nid ydych chi'n cael mwy o bleser falle pan mae'r byd yn dweud, i chi'n glyfar, i chi'n chwarae o rygbi da, i chi'n chwarae o pêl-droed da, i chi'n gryf, boes bach i chi'n da wneud hynny llall. A pan mae'r byd yn ei ddweud, mae'n rhoi rhywbeth o hwb i chi. Os yw'r byd yn dweud, dwi'n hoffi'ch gwallt chi, dwi'n hoffi'ch dillad chi, chi'n edrych yn smart. Chi'n teimlo, pan mae'r capel yn dweud, pobl ddiw, dwi'n yn golygu gymaint i chi. Ond pan mae'r byd yn ei ddweud, mae e'n dod â cysur i chi. Siwr o fod, os ych chi ddim yn blentyn i ddiw. Pam? Chi eisiau bod ar y llwybr llydan. I chi ar y llwybr llydan. I chi'n dewis y byd. A mae dyn yn gartrefol yng nghanol pechod. Ond mae Duw yn flin â dyn. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddysgu. Mae Duw yn flin â dyn ac yn flin â chi fan hyn, rai ohonoch chi, am anwybyddu ei greadigaeth. Y rai sy'n tu fas fan hyn heddi, mae Duw yn gwbl flin a Montham y Road, a Morlais, a Merthyr Street, a Macintosh Place, a'r lôn nawr fyna. Mae e'n flin ar holl Gaerdydd. Mae Croes Road, City Road, pob un sydd yn byw ar ei dystrydoedd yma. Mae Duw yn flin â nhw. Pam? Achos dyn nhw ddim yn cydnabod ei greadigaeth. Dy'r ffaith bod nhw ddim wedi bod mewn Capel y Rhath o'r blaen. Dy'r ffaith bod nhw ddim wedi darllen Gaerdydd ddim yn dod mewn iddi. Maen nhw wedi cael y greadigaeth ac maen nhw'n anwybyddu fe. Ac mae Duw yn grac gyda nhw. Gan ei bod nhw ddim wedi edrych ar y cymylau ac wedi dweud, ble ddath y cymylau yma. Pan maen nhw'n gweld yr haul y machlud bob dydd. Dyn nhw ddim wedi meddwl, pam, sut, pwy nath hyn? Ac mae Duw yn grac gyda nhw. Mae Duw yn flin â dyn am wrthod ei air. Mae pobl Cymru sydd wedi cael gair Duw ers gymaint o flynyddoedd, maen nhw wedi gwrthod ei air yn gyfan gwbl. Roedd diwrnod lle gallwch chi fod wedi dweud yng Nghymru bydd yna Feibl ym mhob tŷ yn o wlad. Siwr o fod bydd 90% o gartrefi bellach heb Feibl yn eu cartrefi nhw. Falle 95%, dwi'n yn gwybod. Dyna be fyddwn ni'n tybio. Byddwn ni'n rhyfeddu mynd i unrhyw gartref a ffeindio Beibl yno. A mae Duw yn grac dyn nhw. Mae Duw yn grac dyn nhw na dyn nhw'n darllen i air bob dydd, heb sôn nad oes copi dyn nhw. Mae Duw yn grac a dyn am wrthod ei fab yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw wedi clywed am Iesu Grist, ond be maen nhw'n neud â'i enw? Maen nhw'n defnyddio ei enw fel rheg. Ac mae Cymru Cymraeg yn wych yn neud hyn. Yn defnyddio enw'r Iesu fel rheg. A mae e'n llithro bant o'r dafod. Mor naturiol. Ac mae Duw yn grac a phob yr un. Mae Duw yn flin a dyn am anwybyddu ei rhagluniaethau trwy hanes, trwy ddigwyddiadau personol. Chi fan hyn wedi cael llawer o rhagluniaethau yn eich bywyd chi. Duw yn neud pethau, ddylse fod wedi peri i chi geisio i wynebau, a beth i chi wedi wneud? Chi wedi dymuno'r byd. Sawl rhagluniaeth mawr o'r nef i ni wedi cael fel pobl, ac eto gyd mae yna dal pobl yn eistedd yma heddi sydd dal yn dymuno'r byd. I chi wedi cael rhagluniaethau mawr yn dod ar ein traws ni ac i chi dal i anwybyddu, ac mae Duw yn grac gyda chi. Ydych chi'n eistedd heddi a gwrando a meddwl nad oes gan Dduw reswm bod yn flin â chi? Na, dwi'n dda, dwi'n dod i'r capel. Dyna'r lefel i chi arni, dal i feddwl nad oes gan Dduw hawl bod yn grac gyda chi, i chi meddwl mor uchel o'ch hunan, i chi meddwl bod chi mor dda i'ch bywyd chi, nad yw Duw yn grac gyda chi. Gai ddweud ydych chi hyn, os i chi meddwl fel mae Duw yn fwy crac gyda chi na'r phobl sydd tu fas i dyn nhw. Y broblem yw, mae pobl yn defnyddio adnodau fel hyn. Duw cariad yw. Ac felly, maen nhw wedi penderfynu bod nhw fel rhyw ddoethuriaid mewn diwinyddiaeth, ac maen nhw wedi clywed yr adnod Duw cariad yw, ac maen nhw wedi dod i fyny gyda rhyw athrawiaeth, gan bod na adnod o'r fath a Duw cariad yw, bod nhw wedi creu rhyw athrawiaeth nad ydy Duw'n gallu bod yn grac, gan bod y Beibl yn dweud Duw cariad yw. Os ych chi'n meddwl felly, wel gwau chi. Galwch arno i drigarhau wrthych chi ac i agor eich llygaid, eich enaid i weld eich cyflwr chi, achos mae'ch cyflwr chi'n drienus. Os ych chi'n meddwl nad oes gan Dduw hawl fod yn grac gyda chi.
O hwnna fydda'r ysbryd yn dangos I rywun I ti sori wrthyf. Bod yr adnod yn cyfeirio ar un lefel a dachub y bobl o ymosodiad sy'n achryb, y darlun llawnach yw, y darlun fwy ysblennydd yw, y bwriadwyd hwn oedd cyfeirio at dyfodiad y Meseia, yr arglwydd Iesu Grist. Dyna yw'r rhyfeddod yr Efengyl, dyma yw achos y gân o fawl, y llawenhau, dyfodiad Crist. I ddelio ar achos sydd yn peri I ddiw I fod yn flin â ni. Yr adnod gyntaf eto, yna dywedi yn y dydd hwnnw, y dydd pan fydd y Meseia'n dod, molaf di o arglwydd, I ti sori wrthyf, I ti fod yn grac am I, dychwelir dy lyd. Fe nath Duw ddelio am pechod trwy ddyfodiad Crist. Dyna beth nath Duw. Fe anfonodd Meseia mwyn delio gyda'r rheswm ei fod e'n grac gyda ni. Un pechod ni. Fe trefnodd y tad y byddai'r mab yn dod I wneud rhywbeth am y broblem, yr hyn sydd wedi achosi I Dduw droi ei gefn oddi wrthym. Yna dywedi yn y dydd hwnnw molaf di o arglwydd. I ti sori wrthyf. Beth yw'r gobaith? Y gobaith yw hwn. Dychwelir dy lyd a thi am cysuri. Y mae Duw yn grac oherwydd ein pechod. Ond mae Meseia mynd ymlaen, a dyma beth yw'r achos o lawenydd. Bydde fe'n achos o gam, byddwn ni'n gallu canu am ddigofaint Duw, achos mae'n heiddiannol. Ond y llawenydd yw y dar nesaf. Dychwelir dy lyd. Dyna wnaeth e. Dy fod yn flin â ni ac yn heiddiannol felly, rwy ti wedi troi o dy ddigofaint, o dy lyd, o dy ddicter, I ti wedi troi I ffwrdd o fod yn flin. Dyna pam ni'n canu. Dyna pam yr Cristion yn canu emynau o fawl. Mae Duw wedi troi I ffwrdd o bod yn flin â ni. Dyna yw'r Efengyl. Mae Duw wedi trefnu ffordd y gall droi I ffwrdd o'i ddigofaint. Roedd Duw yn elyn I ni. Roedd ni yn elyn I Dduw. Ond oherwydd Iesu Grist, mae wedi dod â Duw a dyn ynghyd. Dyna be mae wedi wneud. Mae wedi troi oddi wrth bod yn flin. Pam? Achos y mab, yr arglwydd Iesu Grist, a thrwy be mae Iesu Grist wedi wneud, mae wedi dod â heddwch, fel mae'r Carol yn dweud, heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn awr. Pam? Achos Iesu Grist, mae e'n dod â Duw a dyn ynghyd. Mae Duw wedi troi I ffwrdd o fod yn flin, ac mae e'n fodlon yn un nawr. Pam? Achos Iesu Grist. Sut mae hwnna'n bosib? Ceir yr heddwch yma trwy Grist. Oherwydd ein pechod rhaid oedd I Dduw gosbi. Dyna oedd yr achos y broblem, a rhaid I Dduw gosbi. Fedrith byth cael cymdeithas â ni, a mae pechod yn broblem, a mae e'n broblem anferth, ond oherwydd pechod oedd rhaid iddo fe gosbi, felly anfonodd ei fab i'r groes. Fe ddath Iesu Grist i'r byd pam mwyn marw. Fe ddath Crist mwyn mynd i'r groes. Rhaid oedd I Grist dywall ei waed mwyn bodloni cyfiawnder Duw. A dyna sut mae'n bosib. Mae Duw yn cosbi ei fab yn lle ni. Dyna sut mae'n gallu troi o bod yn flin â ni, achos mae'n rhoi ei ddicter ar ei fab. Dyma sut mae'n gallu'n cysuro ni a thi am cysuru. Gai ofyn I chi, a ydych chi wedi profi o'r cysur yma sydd yng Nghrist a thi am cysuru? A ydych chi wedi cael y cysur yma? A oes heddwch yn eich enaid? A oes na gân o fawl yn dod o ddiolchgarwch am yr heddwch yma sydd rhwng chi a Duw? I chi wedi cael rhyw brofiad, I chi wedi dod at y man lle chi wedi gweld eich pechod, I chi wedi gweld bod Duw yn flin â chi, ond yna chi wedi dod at Grist a wedi gweld bod Crist wedi cymryd eich cosb yn eich lle chi, ac bod gofaint Duw wedi cael ei droi oddi wrthoch chi. Ei ddicter, ei lyd wedi cael ei droi, mae wedi troi ffwrdd oddi wrtho fe. Dwi ddim yn flin gyda chi dim mwy, pam mae wedi cosbi ei fab yn eich lle chi. A ydych chi'n cael cysur o hynny? Ond nid oes angen cysur ar bobl, pwy bynnag, ble bynnag. Dyna yw yr angen I fe. Ond nid oes angen cysur ar bobl. Ewch yn ôl at strydoedd Caerdydd, ewch I Lundain, ewch at y prif weinidog, ewch I wdi fe hyd yn oed, byddwn ni'n weddol sicr byddwch chi'n gallu ffeindio problemau diri.
angen cysur. Ewch at y frenhines. Dwi'n weddol sicr yn y palas mawr bydd yna broblemau ac ofnau a thristwch ac mae angen cysur arni. Sym os pa mor gyfoethog i chi, sym os pa mor bwerus i chi, ewch draw i'r unol daleithau at yr arlywydd, ewch fyna, ewch i unrhyw lad o'r byd, mae angen cysur yn nhw, ond does ganddyn nhw ddim cysur, does dim heddwch ganddyn nhw. Oes ganddo chi heddwch. Dyna sydd ei hangen. Mae'r pwysau'r byd yn anferth. Petai dim problem da chi, mae un problem da chi, chi'n mynd i farw. Ac mae ofn marwolaeth, os nad oes unrhyw beth arall yn eich bywyd chi, mae'r ofn y marwolaeth yna, neu marwolaeth aelodau eraill o'ch teulu chi, yn mynd i achosi gymaint o ofid, does dim heddwch da chi achos chi'n ofni hwnna. Heb sôn am yr holl bethau eraill. Does dim cysur da chi. Ond os dewch chi at Grist, yr addewid gan Eseia yw fe gewch chi'ch cysuro. A thi am cysuri. Trwy ei fywyd a'i farwolaeth, mae y tad wedi troi oedd i gofaint. Dyna be mae wedi gwneud. Mae wedi troi o bod yn flin tuag ato chi. Ydych chi wedi derbyn y cysur yna sydd yn yr Efengyl. Gydewch ni symud ymlaen yr ail adnod, yr ail bennawd yw iachawdwriaeth o Dduw. Wele, Duw yw fy iachawdwriaeth, gobeithiaf ac nid ofnaf, canis yr arglwydd Dduw yw fy nerth am can, fe hefyd yw fy iachawdwriaeth. Wel, y gair cyntaf yn yr adnod yna yw wele, mae'n bwysig. Mae llawer yn camddeall fan hyn. Falle dyma lle mae yna lawer iawn yn camddeall, yn enwedig pobl sy'n mynd i gapel yng Nghymru. Mae yna gymaint o anodd am cyniaethau am iachawdwriaeth wedi lledu ymhlith Cristnogaeth ac erbyn hyn i gryfeddau'r byd. Ond y broblem yw dyn sydd yn penderfynu, yr hyn mae yn ei gyffyrddus yn ei gredu ac mae e'n creu rhyw iachawdwriaeth ei hun, ffordd o gyrraedd y nefoedd ei hun, ffordd o leddfu ar ei gydwybod, ffordd i geisio cysuro ei hun. A mae'n ceisio cysuro ei hun bob dydd. Dyna pam mae pobl yn mynd i ryw gapel. Maen nhw'n trio cysuro ei hun. Maen nhw'n meddwl, mae rhaid bod yna Dduw, felly mae rhaid fi cysuro fy hun, felly os ai i'r capel fyddai'n teimlo'n well. Ewch chi gryfeddau pen draw'r byd, be maen nhw'n neud? Maen nhw'n meddwl, mae yna rhywbeth i'w addoli, felly dwi'n gwybod fi rhaid fi gyfarfod a hwnnw rhyw ddiwrnod, felly mae rhaid fi ceisio dilyn rhyw reolau mwyn wneud i fi teimlo'n well. A dyn nhw ddim yn teimlo'n well, falle am ychydig bach, ond mae yna rhyw aneddigrwydd trwy'r amser. Achos hyn yw darllineb, maen nhw'n ysbrydol farw. Maen nhw wedi troi ffwrdd o air Duw, dallech chi ddweud. Petai chi'n chwilio'r Beibl, yr ysgrythyr, os ydych chi am ddarganfod iachawdwriaeth, yna mae'r adnod yma yn ddigon i chi, mae'n ei ddatgan. A mae'n pwysleisio ble mae dyn wedi cyfeiliorni. Gadewch chi ddarllen yr adnod to i weld os ych chi'n gallu gweld ble mae'r camgymeriad. Wele, Duw yw fy iachawdwriaeth, gobeithiaf ac nid ofnaf, canis yr arglwydd Dduw yw fy nerth am can, fe hefyd yw fy iachawdwriaeth. Crist yw ein iachawdwriaeth, yw ein gwaredwr, sydd wedi'n achub ni. Dim ond un y dylsem edrych arno am iachawdwriaeth. Wele mae'n dweud, mae Eseia'n dweud, wele, edrychwch ble ar Grist. Ein problem gan amlaf yw i ni'n edrych arnom ni'n hunan. Dyna'r broblem. Mae'n iachawdwriaeth ni'n dod ohono fi gan amlaf. Chi'n creu rhyw iachawdwriaeth eich hunan, ac yna chi'n edrych tu fewn i chi i chwilio am yr iachawdwriaeth yma. Chi'n ceisio edrych ar ryw weithredoedd da, ymdrechion personol, y gallwch chi ymfalchio yno. Ond os ych chi'n onest, byddwch chi'n gwybod nad yw yn dod â heddwch chi. Sawl un ohonoch, pan yn meddwl am dragwyddoldeb, oeddech yn chwilio am bethau yno chi eich hunan, byddai'n peri eich bod yn ddigon da i blesio Duw. Faint ohonoch chi sydd wedi wneud hynny? Petai chi'n meddwl, petai rhyw ddigwyddiad wedi peri chi feddwl am y dyddiau olaf yna. Faint ohonoch chi oedd yn chwilio am restr hir o bethau gallwch chi ddweud sydd yn dda amdano chi? A beth yw hwnna? Iachawdwriaeth ohono fi fy hun. Ffaith fy mod i'n mynd i gapel unwaith, dwywaith y sul. Ffaith bod i'n mynd dwywaith y mis,
Dwi'n darllen y Beibl unwaith bob pythefnos. Falle dwi'n darllen y Beibl bob dydd. Dwi'n gweddio bob dydd. A chi'n rhoi rhestr hir o bethau. Pam i chi'n meddwl ar ewch i'r nefoedd? Fe fydd rhyw grefydd arall yn dweud bod nhw wedi mynd ar rhyw berer undodau. Fe fydd na rhyw grefydd arall yn dweud bod nhw wedi cael rhyw arogl darth ac wedi rhestru rhyw weddiau. A maen nhw wedi gwneud hyn ar llall. A maen nhw wedi, dyma'r pethau dwi wedi gwneud mwyn bodloni Duw. Pethau dwi wedi gwneud. Beth yw hwnna? Iachawdwriaeth o ddyn. Nid dyna sut mae rhai sydd yn berchen ar wir iachawdwriaeth yn siarad. Y mae'r gwir Gristion yn edrych ar Grist. Dyna be'n wele, mae'n edrych ar Grist. A Christ yn unig. Dyna yw ei unig o bethau. Dwi'n yn edrych be mae wedi wneud, be mae wedi bod. Ac i ddweud y gwir, mae'r Cristion yn troi ffwrdd o be mae wedi wneud, achos mae'n gwybod mae diwerth yw e. A mae'n teimlo'n euog am yr holl ymdrechion i fod yn dda. Mae wedi troi gefn ar heini. Yr unig gobeith sydd gan y Cristion yw Crist. Dwi'n eisiau meddwl am ei weithredoedd e. Dwi'n eisiau meddwl pa mor grefyddol yw e. Mae'n edrych ar Crist. Dyna'r unig gobeith sydd gen i o fynd i'r nefoedd yw Crist. Mae wedi gwneud popeth yn fy lle fi. Mae wedi cymryd y gosb yn fy lle fi. Ond sylwch, mae'n edrych ar Grist o mwy na ni gobeithiaf ac nid ofnaf. Be mae hwnna'n golygu? Ymddiriedaf yng Nghrist. Mae'n ymddiried ei enaid, dan bwysau ei ogrwydd pechod, dan bwysau treialon bywyd a gwacter bywyd. Mae'n dod ac mae'n edrych a mae'n gweld Crist ac mae'n pwyso ar Grist. Dyna be mae'r Cristion yn ei wneud. Mae'n gobeithio yn ymddiried yng Nghrist. Mae'n gweld bywyd perffaith Crist. A mae'n gwybod ble i droi, does dim cwestiwn. Mae'n gweld mab Duw. A mae'n gweld bywyd pur, y sanctaidd perffaith. Mae'n gweld, mae wedi clywed bod Iesu Grist wedi cyflawni'r ddeddf yn berffaith yn ei le. A mae'r enaid yma, yr enaid llwythog. Mae'n falch o droi golygon at un gall ymddiried ynddo. Does dim amheuaeth yma. Mae'n gwybod gall ymddiried yng Nghrist. Oes na unrhyw un i chi'n gallu ymddiried ynddo yng Nghymru? Dwi'n yn credu. Byswn ni ddim yn dweud wrth chi ymddiried yno fi na neb arall, achos gallen ni fod yn troi, gallen ni fod yn cael diwrnod gwael fori, fod mewn mwd gwael, tymer wael, a siomi chi gyda y ffordd dwi'n ateb. Oes na unrhyw un gallwch chi ymddiried yno? Ond mae yna un. Y mae Iesu Grist yn un gallwch chi ymddiried yno. Pam? Y mae wedi cael ei brofi, mae fe yw mab Duw, ac y mae e'n gwbl sanctaidd ac mae e'n gwbl bir. Does dim amheuaeth gan Eseia. Dwi'n troi fy ngolygon at Grist. Dwi'n gobeithio ynddo fe, dwi'n pwyso ynddo fe. Y popeth yn datgan hwn. Hwn yw yr unig un gallwn ymddiried ynddo. Yr unig un nath y tad fodloni a'i fywyd a'i farwolaeth. Mae'r tad wedi datgan, dwi'n fodlon a'i farwolaeth a'i fywyd a'i aberth. Does neb arall y mae'r tad yn fodlon yn nhw. Pam i ni'n mynd i bwyso ar peth eraill? Pam fod ffrindiau mor bwysig? Pam fod barn ffrindiau ysgol a choleg mor bwysig? Pam i chi eisiau cael eu cydnabyddiad nhw? Yr un i chi dylsech chi fod yn poeni amdano yw beth y mae Crist yn meddwl ohona i. Dyna'r un y dylsyn ni droi ato. E fe cymerodd digofaint y tad arno ei hun. Felly yn sicr fe fydd yn ein cadw ni holl ddyddiau'n bywyd i dragwyddoldeb. Mae'n dweud gobeithiaf ac nid ofnaf. Ond nid dyna beth sy'n wir am y byd, bod nhw'n cuddio'r ffaith bod nhw'n ofni. Os ydyn nhw'n onest, maen nhw'n bobl sydd yn ofni marw, ofni byw, ofni pob dydd. Ond mae'r Cristion yn ôl Eseia yn dweud nid ofnaf. Nid ofnaf Satan. Nid ofnaf y byd. Nid ofnaf marwolaeth, uffern, digofaint, barn. Pam? Crist yw ein cysur ni, ein cysgod ni, ein hamddiffynfa ni. Dyna chi hyder, dyna ryddhad, pan yn troi ein golygon i ffwrdd ohonom ni a thuag at Grist. Os ych chi'n pwyso ar eich ymdrechion chi i fodloni Duw, yna i chi o bob un gyda'r rheswm i ofni. Ond mae'r Cristion yn gallu dweud, dwi ddim yn ofni, pam? Dwi'n pwyso ar Grist. A mae wedi gwneud popeth yn fy lle fi. Mae wedi byw bywyd perffaith yn fy lle fi. Mae wedi marw ar y groes yn fy lle fi. Mae wedi atgyfodio'r bedd yn fy lle fi. Mae wedi gwneud popeth i fi. Mae wedi gwneud popeth mwyn i fi cael dod yn blentyn iddo fe. Felly os na unrhyw un yn mynd i ofalu amdano fi, Crist yw e.
Felly trowch eich golygon tuag at Crist. Dyna be mae'r adnod yn dweud, wele, edrychwch. Dyw yw fy iachawdwriaeth. Nid fi yw fy iachawdwriaeth, nid fy ngweithredoedd, nid fy nghrefydd, nid fy mynychu y capel, nid darllen y Beibl, ond Dyw, Crist yw fy iachawdwriaeth. Gobeithiaf ac nid ofnaf, pam canis yr arglwydd Dduw yw fy nerth am can. Fe hefyd yw fy iachawdwriaeth. Wel yn olaf, ac yn drydydd ffynon Dyw. Drychwch ar y drydydd adnod. Am hynny mewn llawenydd y tynnwch ddwfr o ffynhonnau iachawdwriaeth. Mewn ffordd, gellir dweud hyn i ni wedi disgrifio'r ffynon yn barod. Y dŵr achubol yma sydd yn y ffynon. Gras Dyw, allwch chi ddychmygu lawr fyna falle, reit lawr fyna, ar y gwaelodion neu falle, rhyw ffynon a mae'n mynd lawr a lawr a lawr. Ac ar y gwaelod yma yna ddŵr glân, ffres, oer, blasus, adfywiol. Ac i ni'n disgrifio'r dŵr yna fel gras Dyw, maddeiant pechodau, dyna ble mae yn y ffynon o iachawdwriaeth Dyw. Mae maddeiant pechodau. Ydych chi eisiau maddeiant pechodau? Siwr o fod, os ych chi wedi gweld eich pechod, y peth cyntaf chi'n dymuno yw maddeiant pechodau. Os ych chi wedi gweld bod Dyw yn gractach chi eisiau i Dduw faddau chi am y rheswm y mae yn gractach chi. Yn y ffynon yma, mae cyfiawnder Crist, heddwch a Dyw. Mae'r holl efengyl yn y ffynon yma. Y ffynon yma sydd yn adfywio ac yn rhoi nerth ac yn rhoi pwrpas i fyw i dod yn i'r man lle dylsyn ni wedi bod. Yr rheswm i ni wedi cael ein creu yw i ogoneddu Dyw a'i fwynhau am beth. Sut allwn ni gael yna? Mae rhaid ni cael y ffynon yma, y dŵr o'r ffynon. Ioan 4:14 adnod enwog, ond pwy bynnag a yfo o'r dwfr a roddwy fi iddo, ni sycheda yn dragowydd. Eithir y dwfr a roddwy fyddo, a fydd ynddo yn ffynon o ddwfr yn tarddu i fywyd tragwyddol. Dyna pam diw'r Cristion ddim yn gorfod mynd o ddydd Llun tan ddydd Gwener, ac o benwythnos i benwythnos, ac o wyliau i wyliau. Dyna pam mae'r Cristion yn gallu dweud, dwi'n byw gan fod yna gan yn fy enaid. Pam? Mae'r syched yma yn cael ei ddelio ge. Pwy bynnag a yfo o'r dwfr a roddwy fi iddo, ni syched a'n dragowydd. Bydd e ddim yn sychedu fel y byd yn mynd o un pleser i'r llall ac yn methu. Mae'r Cristion dweud ni sychedau yn dragowydd. Dwi wedi cael y dwfr bywiol yma, o'r ffynon yma, y ddwfr yn tarddu i fywyd tragwyddol. Fel yn adnod 2, Dyw yw fy iachawdwriaeth. Sydd wedi darparu'r cyfan, a mae'r dŵr yma am ddim. Mae'r dŵr sydd yn y ffynon, yr iachawdwriaeth yma am ddim. Os dim angen i chi fynd i dalu am y dŵr. Fi'n gwybod bod rhaid i ni dalu, trethu am ein dŵr ni, ond petai chi'n mynd at y mynydd, fydde ddim rhaid chi dalu am y dŵr sydd yn llifo lawr yr afon. Chi'n cael am ddim. I ni'n talu am yr adnodd o ddod â fe trwy'r pibai un tŷ ni. Ond sy'n rhaid chi dalu am dŵr, ewch chi allan i'r ardd a rhoi bwced neu, ddim rhaid chi dalu am y dŵr yna, mae am ddim. Y dŵr sydd yn y ffynon, mae am ddim. A dyna'r dwfr sydd fan hyn. Mae'r dwfr, y ffynon iachawdwriaeth yma am ddim. Ond falle bod yna broblem. Dwi'n mynd i orffen gyda hwn. Sut fedrwch chi dynnu'r dŵr o'r ffynon? Chi roed i meddwl am y broblem yna? Chi wedi meddwl am ffynon lawr fyna. Petai hwn yn ffynon lawr, a reit lawr ar llawr, a bellach lawr. Sut yn y byd dwi fod i ddod? Mae gen i gwpan fan hyn, a felly ni trio, ond dwi'n gallu cyrraedd na, dwi'n gallu cyrraedd y dŵr. Sut dwi'n mynd i nôl y dŵr mwyn i fi yfed, achos dyna'r broblem. Sy'n pwrpas i ffynon, llawn dŵr, a dwi'n methu yfed o'r dŵr. Mae'n neis, mae'n bert, mae'n hyfryd i wybod bod yna, ond dwi ddim lot o werth i fi, achos dwi ddim yn gallu yfed e. Ond nid yna problem rai o'n chi fan hyn heddi. I chi'n gwybod am y dŵr, am y gras, i chi'n gwybod am faddeiant pechodau, am iachawdwriaeth, i chi'n gwybod am faddeiant, chi'n gwybod am heddwch a Dyw, ond i chi ddim yn gwybod sut i dynnu'r dŵr atoch chi eich hunan. Dyna'r broblem. Dyna chi tragedy. Chi'n sefyll a bwys y ffynon, chi'n gweld y dŵr ac i chi'n marw o syched. Chi'n clywed yr efengyl o wythnos i wythnos, chi'n gwybod yr efengyl, fe fedrwch chi esbonio'r efengyl,
ond does dim cysur yr efengil yn eich enaid chi. Achos i chi ddim yn gwybod sut i dynnu'r dŵr i fyny. Mae Adnod 3 dweud am hynny, mewn llawenydd y tynnwch ddwfr o ffynhonnau a chodwriaeth. Mae'r cliw bach fan hyn. I chi'n tynnu fe, so beth i chi'n neud? Pan ewch at y ffynon, mae angen pwced arnoch chi. I chi'n gwybod na? I chi gyd yn gwybod na. Dydyn ni ddim o'r dwpa na, nag i ni. Os oes na ddŵr ar fyna, be dwi eisiau? Dwi eisiau bwced, a dwi eisiau bwced ar rhaff, a dwi'n mynd i ollwng y bwced lawr ochr y ffynon i ddal y dŵr ac i ddod y dŵr ac yna yfed ac i cael yr adfywiad sydd o'r dŵr o'r ffynon. Felly hefyd ar gyfer y ffynon iachawdwriaeth, mae angen rhywbeth i dynnu bendithion adfywiol at wefusau eich enaid chi. Dyna beth sydd eisiau. Sut allwch chi cael bendithion maddeuant pechodau o'r ffynon yma? Sut mae'n gallu dod yn real i chi ac yn bersonol i chi? Mae angen ffydd arnoch chi. Dyna'r bwced. Ffydd. Gair arall am y bwced yw ffydd. Mae eisiau credu. Gallwch chi dderbyn holl fendithion Crist, maddeuant pechodau heddwch a Duw cyfiawnder Crist. Trwy gredu ynddo, trwy bwyso, trwy ymddiried ynddo. Ymddiried yr hyn mae wedi wneud trostoch chi. Mae'n chi'n beth? Mae credu hefyd yn dod o Dduw. Fe sy'n rhoi y bwced i chi hefyd. Nid chi sydd yn creu y bwced. Nid chi sydd yn creu y ffydd, mae Duw trwy'r ysbryd glân yn rhoi rhodd i chi, ac mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi. Nawr, sut i chi'n esbonio yna? Mae'n amhosibl, mae'n ddirgelwch. Yn y dod, allwch chi ddweud fel hyn, bron iawn, yn y pwyso draw, mae'r ysbryd wedi peri chi bwyso draw, ac yn y gostwng i'ch ôl y dŵr, mae'n rhoi bwced yn eich llaw chi, mae'n rhoi ffydd i chi. Wrth i chi ddod, mae rhaid i chi ddod, mae rhaid chi gredu, ond mae Duw yn rhoi y ffydd i chi gredu ar un pryd, ac wrth i chi ddod, mae'r wyrth yn digwydd ac i chi'n credu fod Crist wedi wneud y cyfan yn eich lle chi. A mae'n rhodd sydd yn dod o ras Duw, y gallu i gredu am hynny mewn llawenydd y tynnwch ddwfr o ffynhonnau a chodwriaeth. Fe fyddwch chi'n wneud hyn yn credu gyda llawenydd. Hyn a gawn yw holl fendithion yr efengil iachawdwriaeth ac fe ddaw llawenydd yn llifo trwy eich enaid chi. Wrth gredu, wrth dynnu o'r ffynon, fe syrthia baich pechod i ffwrdd. Euogrwydd pechod. Fe Crist yn cymryd eich pechod ac yn ei hoelio fe i'w groesef ac mae Crist yn cymryd y gosb yn eich lle chi. Mae euogrwydd pechod yn cael ei ddelio ag ac mae'r baich yn diflannu ac mae llawenydd yn llifo. Dyna beth sydd yn digwydd i'r Cristion sydd yn dod at y ffynon ac sydd yn pwyso ac yn ymddiried yng Nghrist ac yn cymryd holl fendithion yr efengil. Ac oherwydd hynny, mae e'n gallu canu. Dyna pam oedd Cymru yn wlad y gân. Achos mae Duw wedi bendithio Cymru mwy nag unrhyw wlad yn yr holl fyd ers amser Crist. Ac diwygiadau ar ôl diwygiadau, ac yna beth oedd yn cynhyrchu pobl oedd eisiau canu. A canu am beth? Am iachawdwriaeth, am ddyfodiad Crist, bod Duw wedi troi o'i ddicter ac bod e wedi darparu iachawdwriaeth trwy ei fab yr arglwydd Iesu Grist. Am hynny, mewn llawenydd y tynnwch ddwfr o ffynhonnau iachawdwriaeth. Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am dy drigaredd. Diolch yn i ti o Dduw am droi o ddiwrth dy lyd a dicter. Diolch am anfon yr arglwydd Iesu Grist i ddelio'n pechod. O Dduw, i ni yn gweddio fydd na ryw rai yn cael llawenydd yn eu heneidiau ac yn gallu canu am y tro cyntaf. Canu cyneuon o fawl a diolchgarwch i ti am dy holl drigaredd ath dosturi. O Dduw, bendithia, trigar ha, ter dim plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gywch ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 35. 35 Hosanna, Hallelujah, i'r oen fi ar Galfaria. Emyn rhif 35 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, yn chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.